Chwng nono yakung rogwi kha bai khu bai jotono khulumo sir. Jotono. Omo lamani bagwi ang ani amolo no ang je khe phano ronai ronai ang guarantee ri kok sao. Ang ani pocket ni rang tongkhe to ang bo khai rw khamo. Duniya ki borok bul khaiya? Khaio. Ha? Nini thani kono bul khaijak kwrwi de ang swngkha khe kwbangma nini thani bul tongnai. Tongnai. Obviously tongnai. Omo ekdom universal is truth. Ang tak joto ni MLA. Ano vote ronai bo ni bang bo MLA, roya ni bang bo MLA. Lukurokni bang jotoni bangwi chirikhoi kok samani ani twma oprad khaikha ba, ano patal kanya hwnwi, ano patal kanya hwnwi hwnkha ba. Khajang thakdi buksong, obo wngkha Sorbong bisi Kasima para, o jaga no kaisa bridge lailai maya, para kaisa ayang ni borok bai yang ni borok thanglai maya hwnwi nai. Chini sir MLA Pathanlal Jamatia no ringkholaimani, chirikhogwi koilaimani, khulumlai koilaimani, oro phainai phaidi hwnwi nai. Oroni parani borok hwnkha hwnkhe 6 din kai thangkha. 6 din kamani pore o tini bekti phaikha chini MLA sir, hwnkha hwnkhe bo tini sokphaimani, obono nugwi tamo uansukha, obono chwng kisa swngnailiya sir. Kisa sagra da, obo nukmani pore bahai ma tong? Nuk phaikhe to belai kheno pathetic, belai kheno khariyoma swngsa, nangmani no. Omo hai nangmani jaga not only here, oro kaisa ya, Ompi ani RD block ba Ompi assembly under o kwbangma jaga omo hai. Chwng thaisingo bo chini hi SDO sahib tongo RD. Kwbangma jaga nai phaikha, omo sai phano kolok kolok. Lama pura kuwak thangkha, 350 family o lama twi cholejak. Omo hai kami kotorma rok se tong tongjak, borok bo deprive jano. But chwng tini bo bai thangwi gurigwi nai phaikha, chini leaders rok bo tongbaio. Nango no borok public ni demand omo belai kheno dorkar. Boni bagwi ang SDO sir bai kok salaikha, SDM sir bai salaikha, chini BDO bai kok salaikha. Omo jehetu nang tongmani ba proposal bo already rojak tongo. Tabok sanction wngani bo jora wngnai amo to time saimaya, but ani torof theke ang to je mansak jora twi department no ang pressure create khainai ta. Khobor tisaya sini swkang da norok khobor mankha naki khobor tisai pai da khobor man? Na, khobor tisaya sani no ang khobor mankha, but somoi to jora tikhlai maya. Karon kwchar majaro kok kisa khosana kwlai thango do, jora kisa phano nanai hai se. Ani Ompi RD block under o simi no 181 families totally damage. Borokni ukologo 10-12 din prosasono twigwi charogani, kharogani. Ang nije twi bai chali kagwi, wani chali kagwi, Komlai para ang thango. Kwlwk kha, kwlai kha mane, twi rwngya mane no kwlwk thwikha hai se, wa se pura par. Ang omo hai khe bo thangwi, borokno mairung rok tlang thangwi, aphuru purum rok, muri rok, thali rok tlangwi, omo hai cover khaima tongma jora, yang area o cover khai phimya, karon belai khe area belai khe large. 181 family to sudu Ompi RD block si. Omorpur RD block under o bo kwbangma tong tongkha omo hai khe damage house. Sudu nok kwmanai. Nok humungsa kwrwi kha borok documents rok. Boni bagwi department bai meeting ma khaio, kok ma salaio, authority no ma dagio. Omo hai khe jora pailaiya jorago. Omo to khobor ma kha hai phano nok si jehetu important kuk ba. Borokni bipodo no kisa kwlwk ma tongkha. Hinkhe yang jora ri phaimaliya. Khobor le ma kha ang. Twrwk twrwk ang cover khainai. Omo hai khe ani uansukmani. Hinkhe o jorago no assembly session cholai thangkha, odhibeshon cholai kha, cholai thangkha. Hinkhe thaisingo nirok coverage bo rima khana. 15 tarikh o kok rimani hi chini khoroksa leader tongo chini Kartik Jamatia, boni khuktwi 15 tarikh o phainai hi chini oro chini bai koto bai songrokno samani tongo. O 15 tarikh khe norokni theke da date phai nai khe yang nini borok ni bising? Ang saka bono mane 15-16 tarikh hai rogo kaisa date swnam lainai, hinkhe bo bono borokno ma sajak kha ta. Date o je usuk tarikh o phainai hinkhe joto, jemon ang kaisa example rwgano, watwi phainai taklai 3 din o belai kheno watwi maratmok khe phainai hi chini weather reporter rok sakha hinkhe 100% to correct wngmaya na. Joto kok rimani jotono 100% khaimaya phano 70-80% success khaimano borok mwnwiso. A dino nwng kok rwmani 15-16 tarikh, a dino nwng date narwk manliya. Date narwk manliya, karon no aphuru to tamo bar bwkha kajakliya. Aphuru Sunday kwlai kha 15. Boni pore 16 tarikh Monday, nini tamo puja jani tongo. Biswakormo, boni pore Mongolbaro bo Biswakormo ni, Biswakormo bai tei kaisa tamo jani omo tongo. Eid ni Muslim ni kaisa program tongmani, bono ni panda tong. Omo hai khe 3 din lagatar holiday, government holiday go to ani SDO sahab ba chini authority no to twi phemiya. Ang saising naima bai tongglak. Sob somoi department no twi phegwi no samung chao. Borok mokol nuk bai thang nuk thang khe borok tlang thangwi daiti estimate swnamnai, daiti photafot samung action khainai. Amoni bagwino o jora ri phano jora phai sok phai maliya. Hwnkha khe obo hwnkha khe norok je ri rohorjak hinwi sao obo. Hwnkhe suyawi da ri rohorkha sir, bwswk jora twi, bwswk jora twi khlainai. Estimate khaiya phano ekta proposal chwng ri mano. Omo hai khe bai tongkha oro. Proposal jokhon sok kha khe na, loge loge action khaijaknai je estimate swnam di hinwi. Acha, acha. Estimate swnammani pore si sanction wngnai. Joto sanction wng thai ta. Hoito chini leader o dino sathani o kisa mistake wngkhana bo o bepar rogo. Joto borok to official samung tangkhe joto borok siya. Ang tabuk oro kwbangma borokno swngkha hwnkhe, bahai khe samung adai khai, bahai khe resolution ma rw siya bang wngnai ta, para borok bahai de mana. Bo sanction wngjak sin sao. Bono no bo by mistake sanction no, sanction khai kha ro hinwi sama rok. By mistake phano norok bai media rok bai swngjak kha, yang bo hok hoklai tong kha khe ba thoto moto khe ba ma sama tongnai bwle. Duniya ki borok bul khaiya? Khaio. Ha? Nini thani kuno bul khaijak kwrwi de ang swngkha khe kwbangma nini thani bul tongnai. Tongnai. Obviously tongnai. Omo ekdom universal is truth. Haya de bana. Ani. Sir, borokni lama tabuk chwng je jaga bachai tongo. Oro him borokni je ayang paithak nok jora. Borok brik soling phano ba kaisa borok cycle rok ba auto rok Solinani. Solinani. Amhai sanai tongo ta. Yang yang phano obo 7 kilometer, 8 kilometer kanai borokni ayang nok paithak jora solinani. Hingkhe oboni bagwi kuno porikolpona ba Kha khaigwi 7 kilometer lenglak, 7 kilometer himnani aswk possible ya, karon 7 kilometer kuno dino para kaisa 35-40 poribar. Ang thai phano ani idea tongo je aswk jora twi sai mane maximum wngkha khe 2 theke besi tlang thangkhe 2-2.5 kilometer. 7 kilometer. Jehetu short duration, mane short, omo ba lama wng thaiya ba, dakti khaina jaknai, khaina jaya, amo to official ni matter. But chini torof theke amo pressure tongnai, ani torof theke to proposal omo bo roi hojaknai, amo to ang nukya, amo kaisa sang phano nukma ba. Yang ni bepar no tabok ang chini SDO sahib tongo, SDO sahib no ang tabok no sai rinai. Yang ni bepar bo tong tong teksa thang chwng no nainai nayang ya naigana. Naimani porei boni bagwi bahai khe tamo khainai, measurement khai riwi bahai khe estimate khaitai authority khainai. Technical knowledge borokni tongo, chwng kwrwi. Chwng saibo manya. Sir, nini bisingtwi thinango borok asa da khaimano o route no manani, borok do oro 1980 ni sai swkang para khamani. Hingkhe aswk long pending o kebono asa jaknai kwrwi. Tabuk nono simi borok asawi ba khulumlai nono sanwi tongo. Obo thinango success dongno bomo hai kok rinai borok. Abo thik ase, tabuk kok ri kwlang maya, guarantee ri to ri maya. But omo hai kwbangma lama chini takphano Tiprasa hastego lama maya hwnkhe MLA no dos rilaio, minister no dos rilaio. But borok nijeni parago no dos kwbangma kwplwng. Tamoni hwnmale lama rinai khe lama rilaiya. Mayung Warai kami, Mayung Warai o kotobar officer rok lama rina thangkha, lama se side se rwlaiya hai mane bera thelaio, bera thelelaio, thelaio khe rimya kwbangma tongo. Ani para Kunjumura kami bo omo hai gotejak. Karon lama magani dai romdi, 10 bosor swkang manani tongmani, amo 10 bosor pichai thangkha. Karon phaikha hwnkhe no rilai miyo, rilai miya hinwi kasonlaio. Hinkhe omoni khetre go bo chwng tak jara o parani locality tongnai, borok bai kok ma sanai, borok meeting khaithwng, borok self declaration ma rinai, ang apoti khaiya o lama swnamna bagwi, as per PWD, as per nini RD ni je guideline onusare, o lama aswk pass ma rwnai, a lama pass jodi borok rini ready tongkha hwnkhe, we are ready. Ready thakbo. Borok je para lukun borok abo hai khe lukurok decision gosena thung. Abo khe gosi kha hwnkhe omo Omo lamani bagwi ang ani amolo no ang je khe phano ronai ronai guarantee ri kok sao. Kintu public ni torof theke public rok jate complain ma roya, ani jaga, ani jaga roya, omo hai mangya. Hwnkhe sir, abo bai baksa da o bridge hwnkha hwnkhe swnamjak, o lama hwnkhe swnamjaknai. Naki abono ek logi de swnamjaknai, obono Bridge bolte? Obo je damage wngmani, obo. Oh, omo to alada bhabe chini flood damage jehetu wngkha. Omo je flood damage ni bagwi chini disaster ni fund tongo. Onek bibinno chini fund tongo government ni thani go, a fund ni torof theke omo khaijaknai. Oro to nini romdi tabo boulder ma khikhlai bano. Erpore retaining wall to oboisoi nangsinai or jaga. Protection wall phangkha, guard wall phangkha hinwi kwbangma kok bai sai mano abono. Retaining wall bo hino somoio. Omo hai kwbangma tongo khe, yang bo je jaga nangma jaga to ma rinai. Jokhon engineer estimate khainai bo bo jaga guard wall nangnai, bo jaga nangya, borok no thik khainai. Kintu Estimate rok khe buphuru khainai? Omo to most important swkang gra ba, omono swkang romjaknai. Obo Goria mela ni swkang khaijak na? Goria mela ni swkang jekhano si chesta khainai chwng, jekhano pressure khainai. Omo achogwi ani department no ringwi kok sanai hai si kok khai, ani je sathai tongthai, borokno sanai omo immediately khainani chesta khaithwng hinwi ang borokno daginai hai si kok khai. Karon omo belai khe important, Goria puja bwskango phai tongkha omo. Oro borokno sagwi tongo, asa khlaio chwngno ronai hwnwi no. Hwnkhe je jokhon tei kuak thangmani ba agini je omoni kwtwi khe naino guard wall khlaigwi rokha hwnkhe o je jaga ronai rokbo borok teksa hajaknai ta. Hwnkhe tak to bwswk borok hin rosnai ba bosor bosor kuak thangwi regar hwnwi suduk phai rw phaiwi kisa ha urasa uranwi lukha hwnkhe no kuak thangkha borokni kheto naharjago hwnkhe borok bo kwbang borok nailiya phangnai. Bono twisa kona kona khlaigwi guard wall rogwi lui rwkha hwnkhe borok 100 bar rowani raji tongo. Chwng swngwi no tongo borokno. Asa khlai ta borok jekhe phano ronai hwnwi. Jaga nokphang rokno ta. Phaijakmani satung kutungma o phano. kosto khlaigwi chwngno naiphaijamani, chwngno ronai hwnwi gosi thangmani, kebo haikhe phaiwi chwngno gosi phainai kwrwi kho, chwng nono yakung rogwi kha bai khu bai jotono khulumo sir. Jotono. Ya. Ang tak jotono MLA. Ano vote ronai bo ni bang MLA. Roya ni bang bang MLA. Ompi nogoro Habo sir, ano le bui. Habo sir, ano le bui ta. Ang jokhon ta agile hajaya kintu. Agile ang Tipra Motha hinwi. Jokhon te bubagra phaigwi, bachagwi kok khubo khna kha. Ang jaga jaga bo hatai kotor chajagwi no tongo. Ang habo khoroksa borok je phanglang swtwng ano mobile o comments khaimano le ta. Ang belai kheno chajakliya wngha. Ang oro tangwi oro lukurokni bang jotoni bangwi chirikhogwi kok samani ani twma oprad khaikha ba, ano patal kaina hwnwi, ano patal kaina hwnwi hwnkha ba. Ang patal kaina ba agi hingkha. Ang hingwi no thik no agi hingwi phaikha. BJP first twi phai phuru bo ang hingwi phaikha. Public ni comment no naigwi bai jolai le. Hapano omthai khlaigwi hundi, hundi mane otirukto, otirukto. Otirukto oroni je khoroksa kwnwi tongnai rok. Ta hwnbai di, ang khe dukho tangjak bai di hwnta. Chwng khe ta khe nono swngna muchungo. Chwng je content nono asagwi se chwng khainamani ba chwngno mas kaisa kainwi bisingo no pura lama o no chwngno taklaini bisingo phano mwtaini swkang. Samung to no jekhano mwtaini swkang no. Ma khairani mwtai to oro sing tong khe ba. Omo hai to thangmaya bwle, omo to jekho si ma khairwnai ta. Sir hayo, sudu chwng mwtaino kaisa asali, hwnkhe mwtai wngya hwnkhe chwngno sir koi khairwnai kwrwi. Nini question thani ano answer tongkho, nagra di. Chwng vote rola hwnkhe no joto magani odhikar tongo hi chwng wnglaio do. Kintu sorkar bo kaisa limited fund tongo. Bo jaga swkang rok khe chanai, rondi 300 poribar. Borokno oboisoi nirokni para rondi 30 poribar. 30 poribar no swkang government nainai na, 300 poribar no, 300 poribar lama sai tongkhe borokno swkang priority roi rwjaknai sorkar bai. Karon fund, government ni rules plus fund limited khe phaio. Tini taklai ani lama phaima se pasta ang swkang rwnai. O no kaisa no dang thang roi rwnai, boni lama di swkang paronai na nini 50 poribar takpa se lama maya kho. Bono nang priority rwnai. Mane kaisa jukti tong bwle na, jukti songoto bai ma khe. Pasta se taklai lama manai phu. Tamo khainai limited. Ano 100 khano hwnai khe ba roi ma khama tang kwbangma jaga no. Sorkar ni kaisa yaphago fund limited tong bai. Omo twi rokno bo chwng onek kisu busijanai tongo ta. Busigwi samung ma tangnai hai se kok. Hwnkhe busi mani nono chwng khe busi laijaya ba thongparai nono. Thongparai no to chwng officially busi jaya bwle sir. Busi jaya chwng 100 bar raji tongo bono bo busi jaya nono. Haphano chwngno bo hi jotono asa khlai chwng. Jokhon te bubagra si chwngno naikolwi phai, naikolnai hwnwi phaimani ba. Sir nirokno to leader hwnwi bubagra to chongwi rok hwnkhe chwng asagwi no nirokno chwng ma sa sagwi. Chini khomota onusare chwng ma khaijago. Nini CPM amolo nukha na, 35 bosor. 35 bosor, ang matro 1.5 bosor khoja si. Ole sir, omo le chwng Bamfront sorkar phuru. Chwng bwrwi bodol khlaigwi, chwrai khonai bwrwi bwsa bwrwi bara khe thanglaijagwi, oro Amarpur RD block o thangwi. Neta rok bai hwnjagwi. Nirokno omono jodi se omo khe phiya khe swi bai mai roi rok no toi phima khe chwng lama complete khai rwnai. Tak bo rwjaya sir, hwnkhe bo swbano chwng bisa chanai. Bono sable. Samung khaigani hinkhe 1-1.5 bosor bisingo. Ani je khud no. Samung khaini hobono khaibai maya. Ang bo musugo. Salsa ko si roi pai musugo, ang thung si develop khai pai musugo. Tak si chini para no chwngsa sa khai musugo do. Kintu yaphago nini assembly o aswk si phan, o block o aswk si phan, taklai ni, chini Ompi RD block o materials phan phaima si kok ba 3 koti ni bai si sara duniya, box culvert pho, brick soling pho, sanai bole kwbangma si hahakar. Haini bagwi no tini nai nai di sadinota ni wngmani pore, 47 ni pore, tak prai 75, 76 years wngkha. Tak phano chwng hi development ni bagwi ungklok salai ma tongjak, kalai ma tongjak. Haini bagwi to waisa waisa mo sable chwng alada, Greater Tipraland nango, chwngno constitutional solution chwng nango hi tani bo samba. Chwng deprive wng tongmani bagwi ni ma sable bui bai khakjago, bui bai bandejago, rojakya. Ang bo tini ani yaphago kwbangma ma hwnkhe hai se chwng tabok sani thang kha khe sorkar bisi sorkar phano se ma kotoi hai soino sani thang khe kisa. Bui jebabe ador khaijakma hai chwng ador khaijakmani kisa ba kom ta. Soi soi se. Joto MLA bai nirok soman khe ta chanai di ta. O nokni bwsa samani ba tini gari sakhe gari pha mangrwnai. Ang gari sala hwnkhe ano khe bosor pha nang rwnai. Bono khe sapta kaisa bai roi rwnai ta soito kok. Omo choloi tongo haini bagwi chwng chini demand no chwng yakaya. Chini demand no chwng constitutional demand je sangbidhanik somadhan je nai tongmani Maharaj nai tongmani chwng tak phano bono boni ukologo no chwng khabrwng tong tongkho. O kok si busi gani belai khe jinis tongo chini onek busi gani jinis tongo. Ek nombor list o tongo, priority ek nombor bo ma tongnai. Jekunu samung phaikha, rang phaikha, hwnkhe bono ma rwnai wngkha. Tani hwnla rw mutai wngnai. Proposal pathokha. Niyom hwnkhe se. Sir, o jaga nwng amo bai nini phan bai khe chwngno kaisa bridge rohormani, bo bo complete wngya kho do. Ha kuwak khe jat khe, ha kuwak khe roya ta. Aswk jora nai ordek si, bo bo ordek jora o rojak si. Bridge jora. Bahai khe nirok omono bwkrang hai khe ha kwchar thepanai hwnwi omono. Hinwi hwnmani borok chwngno tai hinsa. Nirok de sisi chwng khairok khe wngkha no bwle. Ordek o rod usuk usuk wngna. Rod si. Aswk tongo. Bono bahai khe rod bedok bai hino. Boro jaga bwswk chal kha ba? O rod teisa chalo. Hatai par kha khe sok kha. Thang bai khe sinai ne, sar phai gra le. Chal ya, chal ya, sar phai di. Teksa kaham khe de mano hi. Kuli hai khe chwng si nokhai ha rojoi sa si ipsa si ma rojak kho. Kaham ho, sal kaham no haya haya bole. Abo buina lo ha khe waisa bai thung khaijak khe nuk bwla kha. Abo to hai no mani hapano tangmani. Tangmani le. কে করতেছে এটা? AG sir. এটা কে করতেছে? এটা ADC থেকে। ADC থেকে। ADC থেকে। ও, গাছি তেরো, সরল মিনি তেরো। তো এটা কালভার্টটা লাস্টিং করতে বেশি, এখন উনিও যদি আলাদা দেয়, এটা পড়ে যাওয়ার চান্স পসিবিলিটি বেশি। তাহলে পুরোটাই এটা তো পুরোই গাইডলাইনে থাকবে, মানে এস্টিমেট করা। যদি না করে থাকি দেই, তাহলে আর উজমলটা Sar iya sar na thang ba iya thik sab poribar. Jono sir, je khe phano mas kaisa kainwi bisingo no complete khai rwjak di sir. Omo tongnai, omo tongnai, omo ni o jengmani, bo to puja ni bwskang. Yang bwskang lai phai kha sir, bo phorong phis na. Ni yang digi ni lama ni bepar no tak samaya khoble. Lama to nira oro lama pura self declaration ma rwnai. Oro khani pasi mani le bhage to yang phas na. Phas yang. Inge nirok bo. Tabok ani under o World Bank ni lama phaimani 12 khan. Matro soita si khaimanai. Ai charta si khaimanai. Te bad baki kuthung complain lama roya, roya, roya. World Bank ni lama rwjama khe tinta layer jat singnai. Manai hoi to si jaga robai khe. Kwchai tong tabok kwbangma. Sa chwngno no jake pa si chwngno se mano. Chwng aswk jora tei asa. Aiya, nini no area je lama kolok. Guard wall khe phai kha. Kuno kuno jaga ko complain phainai. Borok to kwbangma ni jaga belai ro jaga. Tak nirok buthu kaisa hai gosoi ma bai ya kho. Tei khoroksa borok phai bo tongo ro jaga. Borokni bwkhano to siya bele. Nirok aswk laigwi, Chowdhury bai aswk laigwi, soi na lai di, resolution phano di, chwng oro jaga kuno apatti kwrwi lama swnakani go, je nangmani as per guideline, je nangmani jaga chwng roni bagwi ready tongo, chwng oro kuno apatti khai soi ma rwnai. Apatti khai soi ma rwnai. Dada. Nirokni duty omo khe? Omo khe chini duty. Duty. Bono chwng twlwk twlwk nok phano jodi si o lama o kheto phaiman jaga o. Bono duljanai tong hwnkhe chwng borokno sorkarni rang thangwi koiwi no. Omo hai khe proposal thangwi, sanction wng phaikhe, samung tangna phuru khe jaga rwjaya khe, sorkarni phan hai pending khe kwchai tong philangkha. Hwnkhe o rangno je jaga lama o khaini kuno apot mane bejal kwrwi. Or jaga rang rohorma khamu bono hai bosor kaisa nang philangkha, rang kwchai tong philangkha. Kwchai tong ta. Nnunotamo 4.5 meter. 4.5 meter. Nnunotamo. Sir, omono, omo agini je lama no guard wall rok hwnkhe to 4.5 meter samung lai to thongjak tong le. Je twi rok hwnkhe chwng kheto no saya phai se je agini amo route chwng. Ehe, oroni bepar to phang khana, kintu kuno kuno jaga sikon rok nugo bole. Oro kade, yani je hathai ni phai, oro kheto rok kuno apatti kwrwi sa. Bo chini bai si. আপনারা গ্রামে একটা মিটিং করে নেন। হ্যাঁ, মিটিং করে omo to chwng hai oro ke hin phaiya. Chwng jokhon lama semai he si bera borok hai কারো আপত্তি থাকতো না। Omo to ta borok hai no thuk ke soro nai. আমাদের কোনো আপত্তি নাই। Tini bisibar. Tini bisibar. Miya phoro borok jora romaya. Tini jora roma hi SDO no twi phaikha. Hakhe executive phaimiya, phaimiya. But bo boni bodla SDO no rohorkha. SDO rohorkha ta. Boni swkang phano nirokni omono twigwi ani oro photo sok paikha. Photo twi ni ang je masa jora twi SDM no rohorkha, daiti immediately khai tong hi. Tei BDO Omorpur no bo rohorkha. DM no bo dang rohorkha. Omoni bangwi ang bo muchungo hai se. Ang ani pocket ni rang to khe to ang bo khai rok hamo. Kintu ba pocket ni rang bai to kuno somoi khailai maya, sorkar ni department ni bepar, department no se ma janok nai. Jara leader tongnai rok department no twi phegwi visit ma khai rok. Ang MLA kaisa Taklai ni damage wngkha naidi, 41 years ni pore, taklai ni damage hai khe, omo hai khe khoi khoti kono din wngya kho. Sorkar bo ekdom bokhorok sajak. Chini Tripura rajyo bo kaisa itihas. Bono ma businai. Somosya sudu nirok oro liya. Nirok ni tamsing tini se Gorjung thangmani. Omo lokmani kharsusu teibo ma Gorjung rokni. Habo sir chwng bo bo phainai, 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 watwi phaiwi wngmani yani ya de sa. Chwng juge juge no Bamfront sorkar tei jur sorkar tei omthai khe ronai hwnwi ta sani rok hai phaiwi goswi thangbai do. Ang le gos, ang le ma gos. Sa nwng to gosijak, chwng gosi ma to mara maya kho. Ang ma gosiya. Hingke bui goswi thangbai khe chwngno rok phaiya. Goswi thangbai rok phaiya. Hingke chwng ta khe pura bai sokjak hingke chwng ta khe dorbar ma khaikha sa. Eto din khe chwng kono rokom ulek. Gonotontro nirok ni odhikar tong bole, chwng odhikar tong bole. Nirok 100 bar odhikar tongo, omono demand khaigani, dabi khaigani. Kintu dabi khaigani bo kaisa system siga nango. Siwa nango. Chwng hai nogo tongwi, aswk tongwi, sai tongwi maya. Kisu leader ma tongnai, leader ni bisingtwi official proposal ma rohornai. Hingke pressure ma khainai. Bono sai tong bole chwng ba, chwng le sijaya ba, nirok no khaidi, nirok leader hinje goswi rohor phainai rok. Naidi ani, ani Ompi Nogor. Chwng ba bono se naidi. Chini Ompi Nogor o nirok busi nidi, prai sudu Ompi Nogor RD block o 181 poribar pura nok twiyo kosokjak, kwrwi kha. Bono nok kwrwi, huk kwrwi. Prai 10 din borokni gandaro bachai ma tongkha, kaka kogo khe kwbangma tongkha. Lama rokno khe tongra sidi. Swkang nok baigranai rokno nijeni pocket bai je masa jora twi. Kebo ba NGO no toima phaikha, NGO no toi phaigwi mairung ma rok phaikha. Kebo ba doctor association phaikha, nurse association phaikha, joto borokni phaigwi o nok kwmajaknai rokni kisa bipod dorok o bole. O lama bo nangano, haiphano nangma sai bono nok si kwrwi kha, tonga si kwrwi kha, bono swkang priority ma rok laha. Boroni loge ang prai 10 din kwlwngma tongwi la. Ma tongo, boni pore raji tongo. Pukhri baimani record ani oro tongo prai Ompi ni under o 2000. Pukhri baijaknai pura damage, damage, damage. Bo khe bektigoto sompoti baibaimani. Chwngkhe pukhri baijakma rok o, amo rokno le jaga khoti wngbar. Boni pore khoti wngya kho, chwng bono kuno nailiya, sudu ekmatro chwng hingna dro. Sir, aswk jora twi no. Omo hai lama damage bo wngya phano 15-20 ta tong. Sudu o lama ha lama hai ta. Hingke nok visit khaigra kha. Kwchar majaro assembly no adhibeshon cholai thangkha. Nirok bo ma businai. Somoi mote pho phaigra sidi hingke to remote control hai piyung sa phaimaya ang oro phaimaya bole. Phaimaya bole. Hingke ani bo official samung tongo. Adhibeshon achuknai hingke no preparation ma nalai jao kha. Meeting ma khalai kha. He MLA ba Agartala thang aram khe aswk tongna bole. Hebo nirok hwnai ta. Kintu nirok no sorbong bisigo MLA wngmani pore ang guarantee roi kok sagang. Tini bai ang matro 1.5 bosor sar kaya kho. Kaya kho. Sobse MLA visit khaini saba bwsari nirok tabok. Hajagwi si chwng le refresh ma tongo. Nirokni area go sobse visit khai phini saba bwsari. Kintu nogo nogo thangle ang mwkhang phunuk maya soi. Phunuk maya. O area go ang visit khai thang. Area go ang visit khai thang nirokni somosya toma bo. Chini somosya no phainai phainai. Karon nwng masa tak phai kho. Chwng rimani twi phaijak kha chini kosto no nukhawi ni. Riya phano ang tini hoito tini phaiya phano twlwk twlwk ang joto cover khainani chesta khai do. Parago. Kintu mwkhang phunuk kheno samung charwmani hai buya. Yang office bai bo kok salaiga nango. Omo ani damage no twigwi district level o meeting khang khe bo kokma salaijak ble. O somosya no twigwi kokma saga hai se. Ang tini nirok MLA no saichung vote rwui mwkhang sudu nai muchungma bai samung ang bo charwmaya. Department ni borok no twi phaigwi phunuk khang khe se borok loge loge no action nai manai. Ang borok no dagi sinai tabok. Khai sidi hi. Emne to already omo joto no propose sokjak si. Phainai phaimaya phano authority o tele, mane mobile bai picture rohormani bai porjonto si borok action nalaha. Already borokni proposal o chai tong rwjak. Kuno wanajaknai kwrwi omo. Wngnai tobe nirok sakha tabok sapta kaisa bising khaima rwnai, hakhe time bound ma khaiya, karon sorkarni bepar, phan ni phaini bepar ba tei kisa somoi nanai, kintu kole khaijaknai. Chwng opekha tongo, sir. Kole khaijaknai, khaijak wngya. Abo chwngno pura, sir, guard wall par khe chwngno ma rwsinai. Omo to ma khaini bo, hai ma khaini. Jebabe twisa rok rukung bole. Omono, twisa rok omono scientifically jebabe dorkar bono ma khaini. Omo khaigano bui to chwngno kheto sal busu rwsinai. Bai thang kha, lujak jao kha, rega bai konom te kisim sa lujak kha, urasa uranai lujak kha. Nirokni khaimano nugwi tei boni bwkha bai ni bo khaina. Tabuk no welcome na ble. Welcome no. Mane lamjak sok ble khe. Belai si tongo ba, sarno phaimani. Nugani bagwi chini samung pai pai. Chini local. Hajagwi si chwng. Chwng keno na hoya. Na hawo si chwng samung no. Omo bo khailai. Lama no bo chwng nailai nai. Tei kaisa kok, nirok to kisa sinai borok no. Nwng to bwsai chakri bo khaijago. Bwsai chakri khaini ba kisa dunia pha, bwsai dunia guri nukon kisa no pugo do. Ang bwsai chakri khaimani, ang bwsai chakri no sayo oro. Sinai borok je. Sinai borok, parago sinai borok no lukuni chokdiri ma chong. Busiyano luku chokdiri bo mas, mane ma bujogo. Tang nirokni bisingo je sikunai borok, bujok ma sanai borok no. Baksa busiya borok bo tongjanai. Ano bo teksa busi kunai ho MLA chong rohorjak Maharaj bai. Nwng no thang elaka nai di. Elaka no naikani khai di. Nirokno onek kisu borok phaigwi ungkulok twi misguide khainai. sorojontro khainai. Ungkolok twi hai ge ge yornai bo tongwi mago do. Tong mago. Hingke o jaga go, o jaga go busugwi kok sani hingke jara sikunai borok, borokno ma bujok. Tini rondi ang tini meeting khaidi aro phaibai di joto luku borok rok malainai ang meeting ring rokha. MLA phainai, kini nirok phaiya. Nukya khnai? Je phaiya ani je hano nukya. Ang to nogo mukhang mukhang dok aro thok dok phaiya ang phaile ho MLA to phunuk bai miya. It's not a possible things. Omo possible things ya. Karon ang tini Lupa Bazar phai thangkha, area kothoma ang guri bai miya. Nirokni para hai se 255 khan para. 255 khano jodi berai sini, sudu visit khai sini office o thangliya gwi, sudu mwkhang nukjagani thang hakhe, bosor kaisa pha manya sombhob ya. O jinis no bo kisa bujiga nangnai. Public rok. Buji jora tei chwng sana si tong ble chwng. Public rok ma businai. Saltham salbrwi naising tonglaijak. Malai chwng chini dukho kosto no phunuknai, salai sinai, chwng sano. Takhe no joto nailai sinai. Nai ni hino phaigo, department borok toi phaigo. Abo no nukha, teksa nainai, teksa bo nainai.